Okay, so guys, magka-crimp na tayo dito. Magka-crimp lang tayo guys. Pinag. Pag white orange dito, white green dito. Pag white orange dito. Hindi, ito yung... Kikrimpin lang natin Hindi, to white guys. green yun dito. So, tanggalin. Dito, so. Tatanggalin mo lang to. Hindi, anong red? Putulin mo. Sana yun. Putulin natin. Wait, orange. Yun. Ay, White ay orange. naputol ng pulido. Magiging straight rin. Putol. Putol na guys. Tapos, Yaman na dan, yaman na dan. putulin. Tapos, stripper. Stripper nyo to guys. Ano? Ibarak. Ano ginamit mo dito? Stripper. White green. Stripper mo lang to. Stripper. Tanggalin mo to. Okay na to. Putol ba? Yan, okay na yan. Tapos tanggalin mo to. Okay yan. Lang guys, yan ko lang. Ikot-ikot lang. Ikot-ikot lang. Ikot-ikot. Bye guys, yan ano nyo lang to. Ikot nyo lang guys. Ilang ano ulit? Minutes ang video? 3 to 5, diba? Oh, 3 to 5. So guys, ikot nyo lang to. Ikot-ikot lang. Ikot mo ulo. Rinig ko sa vlog ko pre. Hindi guys, over. I-report kita pre. Ano naman? Hindi. So guys, yun. Ikot nyo lang to. Ikot nyo lang. Wala. Akin to. Ikot nyo lang. Tapos, once na naikot, Cable. Modular box. ikot nyo lang to guys. Straight. So guys, once na ano nyo na, isusuksok nyo na sa modular box nyo. So ito yung color coding. Ano muna, green muna tayo, light green. Time-lapse ko na lang to. Bali light green. Bale, light green. Wala nang light Tapos green dyan. green. Ay, ano pala? White green. White green, sorry. Tapos green, tapos Tapos, white blue, white blue. then blue. Then blue. Doon na mas malapit eh. Malapit doon. Hi, Dan. Tapos light Light brown, brown. Para madaling i-sok-sok. then brown, Sunod. tapos light orange, tapos orange. Yun lang guys yung color coating niya. So once na naayos nyo na yung colors niya, isusuksok nyo na yung stripper. Bale, suksok nyo lang yung stripper. Make sure nyo na masuksok nyo ng maigi. Para kasi pag di Orange ang nauna, ibig sabihin, pag di siya white green nakasuksok, ang kabila para maging crossover. pag di siya nakasuksok maigi, di siya mag-work. So, ano muna natin guys? Suksok lang natin. Okay, pause muna natin guys. So guys, pag na-suksok nyo na lahat, pwede natin i-testing kung gagana ba. So, isuksok nyo lang dito. Then, hanap kayo ng straight through. Saan yung straight through? Suksok nyo yung straight through dito sa modular box nyo. So, connect nyo lang. Testing nyo. So, once na nakita nyo na, pwede na natin buksan. Yun lang pare. Hindi. Ayan na pare, gumagana na. Wait lang. Ayan na pare, gumagana na siya. Straight through. Tsaka tester.